সুখের ব্যাপার তো সুখের ব্যাপার Sunglaike jana manka chini ani ke to bati ja khorok ni tongo tei ani bai khorok sa tongo kisa sagari ke thina ingke monos bo ani bati jan klayo bete kaisa boyat bo bati jan klayo bete kaisa salkan kai bo ani bai klayo বয়স রোগ একদম সেরাই সেরাই কোনা ni boyos bolte no 20 ni eba পরি রোগ da tongoi porkha khorok sa pori tongo salka বছর রোগ bo biye lai tong manita bo jaga lah rok pati khramo pati man abo hongke jongbo puja saima yaulok saiman ka national highway 8 number Agartala to Sabrum road hongke Dewan Bazar ni malagani sedang Itbata laidrop ni bisakna bo ke khorok kaisa mal khongon da kalai kaisa baikon ko kesana nai maka omose jong jotono aw muwa bofa besabuti rokno hamjagui bo bike ro jorao kebo thangnani himnani porinani bagi bo bike ro angko kesana musung maka omo jepro drive khlayo nijini sotrokono tei drive khlaiteng tei kahamuan sukmungo drive khlaiteng tei drugs tuijak ba nengjak jajak aba herogo drugs khai yawui kaham sikha natheng abrokno no ang sanamo